Þá komið að því að gera infografík eða infografíu og það sem að það snýst þetta eru upplýsingar á grafísku formi. Þannig þetta yfirleitt alltaf myndir og texti og þetta reynt að gera þetta eins einfalt og hægt þannig að það geti allir lesið sér til og allir geti fylgst með. Og þetta mjög algengt til dæmis að stjórnmálaflokkar og fleiri sé að setja fram svona infograf fyrir okkur almenning til þess að auðvelda okkur að lesa úr flóknar tölur og skipan og annað. Þetta sérflokkur sem heitir infografík og við förum þar inn. Millingarnar þetta alltaf, infograf alltaf svona. Það lítur út, þetta langur og mjó renningur. Og hér getum við séð hópana eins og áður. Hér education, hér eitthvað process, hér business, tímalína, charity og svo allt. Og þið getið valið bara eitthvað af þessu. Það skiptir ekki öllu máli hvað þið veljið. Aðalmálið þið veljið eitthvað og setjið upp í einföldu formi. Fólk hefur verið að gera, hér í tímanum hefur verið að gera alls konar, það hefur verið að gera leiðbeiningar hvernig fólk eigi að þvo sér í sundlaugum, það hefur verið að búa til leiðbeiningar hvernig eigi að læra heima, leiðbeiningar hvernig, já bara nefnið það. Ég ætla að velja þetta hérna, hér eitt ógjöf sem heitir Best of Times. The best times to post on social media. Ok, ég ætla að birta það, ég held að þetta sé fór gott fyrir vini mína að vita þetta hvenar væri besti tíminn. Ég get notað þessar myndir sem eru hér. Það ekkert sem segir það ekki. En þið verðið að þýða þetta. Það verður að vera íslensku texti eða fyrir ykkur hinar sem eru ekki með íslensku móðmáli. Þið megið alveg velja, þið megið alveg skrifa textan á ykkar máli. Mér finnst allt í lagi. En þið verðið að gera það. Skemmtilegt væri líka að velja aðrar myndir, bara til þess að pröfa. Þessar myndir hins vegar koma vel út, þannig að það og þið verður að passa að laga allt. Hér til dæmis texti, ef ég myndi velja þetta. Það enginn sem segir það eigir að gera það og ég vona að þið velja ekki öll það sama. Við skulum bara fara yfir eitthvað annað hérna. Hér líka eitt. Morgun rútínan mín, það að vakna upp, það að borða, það að fara í strætó, kaffi og eitthvað. Ég ætla kannski ekki að láta þetta heita my morning routine, þetta gæti heitið hjá mér, gæti þetta heitið bara vinnudagurinn, vakna, út með hundinn, keyri vinnuna, sjáðu, þetta ekki flókið, þetta aðalega að pröfa að gera þetta hérna og það má líka setja inn, hér eitthvað sem að lítur, nei, ég vil ekkert gera það. Hún að því ég er búin að breyta þessu svo mikið, þess vegna hún vill hún fá að breyta. Replace a current place, hér ég hérna brief history of sports, ég ætla ekki að láta það heita það, ég ætla bara að láta þetta heita íþróttir sem ég hef gaman að. Til dæmis, þá myndi ég setja hér, hvað var ég hérna? Hérna myndi ég setja hjólreiðar til dæmis. Þá fer ég hér inn í, annarkvort á ég einhverja myndir eða ég verð að fara inn í photos og ég vil fara inn í bike og gá hvort hún eigi einhverjar myndir hérna sem ég get notað hér. Hér einn sem ókeypis, kannski get ég notað hana. Hún alltaf stór, hún vill ekki taka svona stóra mynd greinilega. Hún ásamt að gera það. Þannig við skulum bara prófa aftur. Nei, ég gæti gert annað þá. Ég gæti farið í Elements og skrifað bike þar. Gá hvort hún eigi einhverja myndir þar. Sjáðu, hér strax, þetta allt saman prómyndir sem, hérna einn frí. Ég burtu með þessa hérna. Ég vil ekki hafa hana, ég vil hafa hér inni og hér hvað sagði ég? Þessi væri ókeypis. Hún vill nú ekkert gera fyrir mig sko. Heyrðu, þá skulum við bara taka þetta hérna og ég gæti sett hana hreinlega svona inn. Svona. Hér ég búin að setja hann inn og hér myndi ég skrifa hjólreiðar. Hvað myndi ég hafa hér? Gæti ég sett, hérna gæti ég haft fótbolta bara og hér gæti ég haft gönguferðir og gákur það til eitthvað sem heitir walking. Og walking. Ekki veiking, það kannski hérna
Pro, þetta allt saman hérna. Hér ein ókipis en hún passar ekki inn í, sjáðu þið, ef ég set þessa hérna, ef ég tek þetta hérna í burtu og ég myndi setja þessa hér inn í staðinn og ég verð náttúrulega að minnka hana þannig hún passi, en sjáðu hún passar ekki við, hún ekki sama stíl og þessi, þannig ég myndi vilja finna einhverja sem væri aðeins kannski líkari henni. Ég ekki bara hérna einhver svona gömul kona eins og ég að labba, heyrðu. Og meira þess að hún að lesa, blessunin. Ég ætla bara að hafa hana. Hún lítur alveg bara út eins og bara ég sjálf, nema með sítt hár. En ég vil náttúrulega koma með sítt hár eftir þetta prófidæmi. Og setja það á rétta stað. Og sjáu þið hérna örvarnar eða punktalínurnar, þær sýna hvar, eins og hérna, ef ég ætla að setja hana nákvæmlega sama stað og þessi hér, sjáu þið, þá þessi hérna miðjuð meðan að hjólið ekki á sama stað. Þannig að hér ég komin svona nokkurn veginn á sama stað. Ég ætla hins vegar að fara í þannig hún miðist við þessa hér. Og síðan held ég bara áfram stig af stigi og vel hérna inn eitthvað. Og þetta bara það eina sem þið ég gera. Nema þið verðið náttúrulega að hafa íslenska texta. Ég vil ekki fá eitthvað infograf með texta á ensku. Þið megi setja það fyrir að þær sem eru ekki íslenskumælandi, þið megi nota textan á ykkar tungumáli. Mér alveg saman það, en þið hinar notið íslensku. Þess að þýðið það sem hér.